Кхъэм теухуауэ куэд жыпӏэфыну, вопрос куэди щыӏэ абы теухуауэ. Зыгуэрхэр икӏи зэхуэсхьэсащ, ауэ. А блэкӏахэм щыщ гуэр икӏи жытӏыжыну мыбы къыхэхуэжыну, ауэ дызыхуей защӏэм ахэр псори икӏи. Ибн Таймием мы упщӏэ зратыр. Мис а Мункар Накир а кхъэм и дей къыщӏэупщӏэну цӏыху мэлэӏичитӏыр дауэ къызэреупщӏынур? Псэр ӏэпкълъэпкъым къыхыхьэжу, къэтӏысу, къызэфӏэтӏысхьэу, жэуап абы ириту, аргуэру лӏэжу. Ауэ зэрыщытыр псэ къыхыхьэжыныр, къэпсэужын, лӏэжын жуер. Ар дауэ абдежым де аргуэру зэ къэпсэужурэ, аргуэру зэ лӏэжурэ, жери мис ар. Абы теухуауэ къыщӏоупщӏыр. Жиӏэ сыт щӏэныгъэлӏым? Нетӏэ жытӏам щыщ гуэр къыхохуэ мыбы плъагъурэ. Псэр ӏэпкълъэпкъым къызэрыхыхьэжыр, жиӏэ, лӏам и ӏэпкълъэпкъым кхъэм щыщыӏэм и дей, мы дунейм щытетым дей къызэрыхыхьэжым хуэдэщ. Абы хуэдэ псалъэм папщӏэ къемэт махуэм Алыхь Талэм цӏыхухэр къызэригъэщӏыжынур, мы дунейм япэ дыдэу къызэригъэщӏам хуэдэу, атӏэ нэхъ ирикъуауэ, нэхъ нэгъэсауэ къигъэщӏыжынущ цӏыхухэр. Аращи, а бэрзэхъми, къемэт махуэми езыхэм хуэгъэзауэ, теухуауэ я ӏуэху яӏэж, я унафэ яӏэж. Хьэдисым къыхэхуа бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏауэ, лӏам и кхъэр бгъуэ хуащӏынущ, жери. Бгъуэ хуащӏыну, къеупщӏынущ, сытым ауэдэу къыхохуэ. Ятӏэм уеплъу щытмэ, ятӏэм зигъэхъейм, мащэм зигъэхъейм. Ауэдэ къабзэуи лӏам псэр къыхалъхьэжыну, псэр хэкӏыжынущ, жери къыщокӏуэж. Ауэ ар псэр хэкӏыжу щытмэ, пэж дыдэу лӏэура, лӏэныгъэкӏэ уеджэ хъуну абы? А? Мис абы теухуауэ еплъыкӏитӏ щыӏэщ щӏэныгъэлӏхэм. Хэти ар пэж дыдэу лӏэныгъэщ жаӏэр. Къурӏэным къыщыкӏуа Алыхь Талэм епсалъэу жыхьэнэмэ ӏыхьлыхэр. Рэббэна аматтана итнатайни уа ахьяйтана итнатайн. Ди Тхьэ, тӏурытӏэ дыбгъалӏэри, тӏурытӏэ дыкъэбгъэпсэужа, жи. А? Мис а тӏо дыбгъэлӏа жыхуаӏэр зыр дунейм щытекӏыжым щыгъуэ зэрылӏара, етӏуанэр абдежым де псэ къыхыхьэжу етӏуанэр зэрылӏэжаращ жызыӏа щыӏэ. Тӏо къэпсэужа жыхуиӏэр щэ? Зыр дунейм къыщытехьэм и дейра, адрейр абдежым де псэ къыщыхалъхьэжым и дейра жаӏэ. Абдей а тӏурытӏэ жыхуиӏэр. Ауэ нэхъ пэжыр аращ, Ибн Таймие. Нэхъ пэжыр тӏо жыхуиӏэр, тӏо лӏэжа жыхуиӏэр зэр щылӏэм дейра цӏыхур дунейм текӏыжу. Абы ипэ итыр иджырикӏи дунейм къытемыхьэ ипэкӏэ лӏауэ зэрыщытара. Мис ар, мис а итӏуращ. Тӏэйб. Адэкӏэ къыпещэри жеӏэ щӏэныгъэлӏым. Псэр жи ӏэпкълъэпкъым пыщӏауэ щытщи. Алыхьыр щыхуейм, Алыхьыр щыхуейм дей къыпещӏэ, жи ар. Щыхуейм деи бгъэдегъэкӏыж. Зэуи тӏэуи епхаӏым, жи абы бжыгъэ гуэрым. Жеинри, жи. Лӏэныгъэм и къуэшщ, ане зэхуэдэ, зэщхьщ, жиӏэурэ. Мис аращ и бегъымбарым, саллаллаху алейхи вассалам, щыгъуэлъыжым и дей жиӏэу щӏыщытар. Бисмика Аллахумма амуту уа ахья. Уэ Аллах, уи цӏэмкӏэ солӏэри сыкъохъуж, жери. Солӏэ, жиӏэрэ, зэрыжерэ. Къэуша иужьи, Алхьэмду лиллахи аллази ахьяна ба'дама аматана ва илейхи ннушур жиӏэт. Дызыгъалӏ, дыкъигъэлӏа иужькӏэ дыкъэзыгъэхъужа Аллахь Тэхьэлам и фӏыщӏэщ, жиӏэт. Аллахьым и шыкурщ, жиӏэт. Абы и дей декӏуэлӏэжыну. Тӏэйб. Яни лӏэныр, жеиныр лӏэныгъэу жиӏа, къэушыжыныр псэуныгъэу жиӏа, гъащӏэу жиӏа. Къурӏэнми къыхохуэ дэ Аллахь Тэхьэлам зы еубыдыж, и ныкъуэр къеутӏыпщыж жыхуиӏэр. Нэгъуэщӏ хьэдисхэри щыӏэ, мис а крепостым итщ ар. Бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам щыгъуэлъыжым и дей. Си псэр бубыду щытмэ, я Аллахь, бубыдыжу щытмэ, я Аллахь, гущӏэгъу хуэщӏ, къэбутӏыпщыжу щытмэ, я Аллахь, цӏыхуфӏхэр зэрыпхъумэмкӏэ ари къэхъумэ, жиӏэу щӏыӏэ, ар итщ а мыстым. Итӏанэ цӏыхур щыжейм и деж ӏэфӏагъ гуэр зыхищӏэу е гьэзаб гуэр зыхищӏэнкӏэ хъунущ. Ар зыхэзыщӏэр псэрауэ икӏи ӏэпкълъэпкърауэ щытынкӏэ хъунущ. Уеблэмэ щыжейм и деж зыгуэр къеуэщ, къеуэу кӏийуэщ, и ӏэпкълъэпкъри узущ, е ӏэфӏ гуэр ишхыу илъагъущ, къэушрэ ӏэфӏыр, ӏэфӏым и мэ къыщӏихьэжущ, зыхищӏэжущ. Ар пэж дыдэу къэхъуащ ауэдэ. Аращи, жи, ар щӏыжиӏэр цӏыхур жей пэтрэ, абы ахърэтым нэмысу щыжейм и дей ахэр къыщыхъуми къыщыхъукӏэ, жи, и псэми къыдэхъуу, и ӏэпкълъэпкъми къыдэхъуу щытмэ, жи, ахърэтым и ӏуэхум ущӏэмыупщӏэ, жи, абдежым дей ар къыщыбгурыӏуэкӏэ, мобыр къыбгурыӏуэныр нэхъыпэж. Уеблэмэ, аитӏур щӏызэбгъэпщэни щыӏэщ. Щӏызэбгъэпщэни щыӏэм, ауэ дауэ ар жызыӏэм и жэуапу жыпӏэну аращ, мис мыбы егупсыси, ари тӏэкӏу къыбгурыӏуэнщ жыпӏэнуращ. Къыбгурыӏуа? Тӏэйб. Уэдэ упщӏэ ират щӏэныгъэлӏым Ибн Теймие. Цӏыхур щылӏэм и дей, а щылӏэ псэхэкӏыгъуэм и дей, динхэр и пащхьэм кърагъэуву, абыкӏэ ягъэунэхуу щыӏэщ. Зэхэфха ауэдэ? Щылӏэм и дей, псэхэкӏыгъуэм и дей, журт хъу, чристэн хъу, жаӏэу. А? Тэ? Лӏо жиӏэ, къыджеӏэ. Къыджеӏэ, тщӏэжым. Хуэдэ хьэдис. Ар Ахьмэд, имам Ахьмэд жызыӏэжам зыгуэр жиӏэу жиӏэу жиӏэти, зэхэщӏэжакӏэ бжьасып жыпӏа жери, шейтӏаным тетӏысхьа. Хьэуэ, абы нэгъуэщӏ гуэр щхьэкӏэ сыкъызэупщӏауэ. Сытми еупщӏа Ибн Теймие ауэдэ щыӏэ жери, Къурӏэным суннэтым абы теухуауэ зыгуэр къыщыкӏуэр жери. Итӏанэ нобэ дызэджа фитнэ жыхуиӏар сыт зиӏисыр жери абы щӏоупщӏэ. Жэуапыр. Цӏыхур щылӏэм и дей, лӏэныгъэм и дей динхэр и пащхьэ къралъхьэ жыхуиӏэр псоми яхьэлӏа, псоми яхуэгъэза. Е псори къелынущ жыпӏэу ауэдэуи пхужыӏэну. Атӏэ ауэдэу зрагъэлъагъуи ауэдэу къыщагъэхъуу щыӏэщ, ауэдэу къыщамыгъэхъуу щыӏэщ. Къызыщыщӏаи щыӏэщ, ауэдэ. Къызыщыщӏаи щыӏэ. А псори мис а псэуныгъэ, лӏэныгъэ жиӏэм и фитнэхэм щыщ. Фитнэтул мэхья уал мамат жиӏэм мис а сэлам дымыт ипэкӏэ дуа гуэр дощӏри. Абы хэтщ ар. Ар дуа, а дуар тщӏын хуейуэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам къыджиӏауэ щыӏэ дэ. Нэмэз щытщӏым и дей. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر أجزت ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال راه شو دعاء عارف شو ندت في الزميجي دانج цӏыхур щылӏэм и дей, а лӏэныгъэм и дей шейтӏаныр егъэлеяуэ хуосакъ абы, игъэгъуэщэну, игъэунэхъуну. Абы щытмэ абдежым дей абы блэкӏмэ блэкӏауэра цӏыхур. Бегъымбарми саллаллаху алейхи вассалам сыт жиӏэр? Лэжьыгъэр и кӏэухра зэлъыта. И кӏэухым дей зэрыщытара акӏи зэрыщытынур. Модэ хьэдиси щыӏэ цӏыхур жи. Жэнэт ӏыхьлыхэм я лэжьыгъэ илэжьурэ, яни муслъымэн хуэдэу, цӏыхуфӏ хуэдэу дунейм тетурэ. Жэнэтым ихьэным зы ӏэблэ, яни аудиз фӏэкӏа къэмынэу абы нэса иужькӏэ, Аллахьым и ухыныгъэр ипэ йощри, жыхьэнэмэ ӏыхьлыхэм я лэжьыгъэ илэжьыжри, жыхьэнэмэм йохьэ жери. Ауэдэ къэпс жэнэт ӏыхьлы зэрыхъур икӏи. Итӏанэ хьэдиси щыӏэ цӏыху шейтӏаныр нэхъ быдыдэу къыщытегушхуэр жи цӏыхум щылӏэм и дейращ. Шейтӏаным и гъусэхэм жреӏэ. Фыхуэсакъ мыбы жеӏэ. Мы иджыту фӏэщӏэкӏмэ, ӏэщӏэкӏыпащ жеӏэ. ӏэщӏэкӏыпа. Зэи фылъэӏэсыжыну, зэи фхуещӏэжыну. Иджыту фӏэщӏэкӏыу щытмэ. Итӏанэ имам Ахьмэд бин Хьэмбэл рахьимахуллахым ехьэлӏа хъыбар фщӏэуэ къыщӏэкӏынт фэ. И къуэм къиӏуэтэжауэ щыта ди адэм Ди адэр и псэр еджэу телъу жи, сэри икӏи хъыданыр сӏыгъкӏи, и псэр хэкӏыу щытмэ, къыспхыжыну жи. Мис апхуэдэу зытелъым пщӏэнтӏэпсыр къежэхыу жи, и нэр къызытрихыурэ жи, и ӏэхэр зыгуэру ищӏ жи модурэ. А? Модурэ жиӏэкӏ, хьэуэ иджыри икӏи, хьэуэ иджыри жиӏэкӏ. Щэ жиӏащ. Арати, сеупщӏащ, уа ди адэ, сыт а жыпӏэр зиӏысыр? Жери. Сыт щхьэ умыщӏурэ, умылъагъурэ, жиӏащ. Хьэуэ, слъагъум, сщӏэкъым, жысӏащ. Имам Ахьмэд къэпсалъэри, Иблис, Аллахьым и нэлатыр зытехуэнур. къысщхьэщытщ, и ӏэм йодзэкъэжри. Уа, Ахьмэд, усӏэщӏэкӏащ, жери, усӏэщӏэкӏащ, жери къызжеӏэ. Сэри хьэуэ иджырикӏи, хьэуэ жызоӏэ, сылӏа иужькӏэ. ӏэщӏэкӏыпауэ щыжыпӏэфыну, жери. Ар мис арат ар щӏыжиӏэр, жери. Ар итщ а имам Ахьмэд ибн Хьэмбэлым и сирэм щыщ. Итӏанэ жаӏэ хьэж зыхуэщӏыну зымыщӏар мис ауэдэкӏэ ауэдэ шынагъуэ иӏэщ. Абдежым де а къемылынкӏэ, шейтӏаныр къытекӏуэнкӏэ. Хьэдис щыӏэ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏауэ, хьэжым зэрыкӏуэн иӏэу, Аллахь Тэхьэлам и унэм зэрынэсын иӏэ пэтрэ, хьэж зымыщӏа, хуеймэ журту ирелӏэж, хуеймэ чристэну ирелӏэж, жери. Къурӏэнми къыщыкӏуа Аллахь Тэхьэлам и хьэкъыу цӏыхухэм я пщэм дэлъ зыхузэфӏэкӏым хьэж ищӏынущ унэр. Ар зи фӏэщ мыхъуар, абыкӏэ джаурыр цӏыхур Аллахь Тэхьэлэр абы къыхуэныкъуэ. Езыр хуэмеймэ сэ сыхуейкъым, жиӏэурэ. Мис аятым ехьэлӏауэ цӏыхухэм хьэж ящӏын я пщэм дэлъщ. Жиӏэ аятым теухуауэ зэхэхуакъым а хьэдисыр. Къурӏэным хэт атӏэ ислъам диныр нэмыщӏ нэгъуэщӏ дин къэзыщтэр, нэгъуэщӏ диным итыр хилъэфа, жери, унэхъуащ, жери. Ар зэхэха иужькӏэ журтхэм Журтхэм чристэнхэм дэри дымуслъымэнщ, жаӏащ. Цӏэ, цӏэ фӏэкӏа ӏуэхум хэмылъу щытмэ, дэри дымуслъымэн. Афӏэкӏа щымыхъунури, жари. Щыжаӏэм мыр къригъэхащ Аллахь Тэхьэлам. Хьэж ящӏыну муслъымэнхэм я пщэм дэлъ зыхузэфӏэкӏми, ар щыжаӏэм тщӏынукъым дэ хьэж жаӏащ. Хьэж тщӏыну. Дэ арамэ, ар зи фӏэщ мыхъуар Аллахьыр абы хуэныкъуэкъым, жери. Джаур ар зи фӏэщ мыхъуар, жери, адэкӏэ къыпещыр. Тӏэйб. Ар ара. Мыкӏэ кхъэм де фитнэ, фитнэ жиӏэр ар къыдгурыӏуа, деджа. Абдежым де жэуап зэрихьынур. Ар муслъымэным и дежкӏэ иужь дыдэ фитнэу щытыну ар, ахърэтым а бэрзэхъым де щагъэшэчыну. А къызэреупщӏынур ар иужь дыдэ фитнэу щытыну. Уеблэмэ жэуап иритыжа иужькӏэ, хэт уи бегъымбарыр къыжраӏэу жэуап иритыжа иужькӏэ, Мухьэммэд жиӏа иужькӏэ, Итӏанэкӏи къыжьэхэлъэну ар жиӏа. Дэнэ щыпщӏэрэ ар апхуэдэу? Ауэ къыжьэхэлъэнущ, ткӏийуэ къыжраӏэнущ. Аллахь Тэхьэлам зытригъанэмэ, жэуап иритыжынущ. Тӏэйб, ар псоми ехьэлӏащ, цӏыху псомикӏи кӏуэ бегъымбархэм теухуауэ зэтемыхуэныгъэ щыӏэщ, хиубыдэрэ абы хиумыбыдэрэ жари. Тӏэйб.